nono ang hamjago hanmani nang ba kisa pano poito khayada nono ang sajago hanmani nang ba kisa pano poito khayada tamo nang ba ani hamjang mano tatal haimang da mato tamo nang ba ani hamjang mano tatal haimang da mato kubunya ang nono hamjago nono kari nono ya kari ang ta sabo nole hamjang nai hano nono se ang thiajang ni bagai wanchukjak ta sabo nole wanchung nai ba ani hamjang mano poito khasidi nono se ang bekhabai hamjago ke ta sabo nole hamjang nai hano ani hamjang mano tatal haita wanchukdi ani hamjang mano kubui wanchukdi henke bayap song narok tinini oi bidono bahayang zaka bahanang zaka comments khai sadi henke narok tabu phano ani YouTube channel no subscribe khai ko henke subscribe khai redi tai bidono sajagai tok hake narok ni dolong share khanya ta pokti hambai